Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته إلا وأنتم مسلمون
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أحبتي المسلمون عافاني الله وإياكم تعالى في السر والعلن قال الله تعالى في القرآن الكريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال تعالى ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا وقال تعالى ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat pada kita di dunia dan di akhirat. Khatib mewasiatkan agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertakwalah kepadanya dalam keadaan sendirian atau di tengah orang banyak. Sungguh siapa yang bertakwa kepada Allah, maka niscaya dia akan mendapatkan kebaikan yang banyak di dunia sebelum akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya, siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan untuknya jalan keluar dari seluruh permasalahan yang dia hadapi, dan niscaya Allah Subhanahu wa taala akan selalu memberikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak disangka-sangka. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman yang artinya, siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan langsung menjadikan seluruh urusannya adalah mudah. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman yang artinya, siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan mengampuni dosa-dosanya dan membesarkan pahalanya. Ahibatil muslimin, afanillah wa iyyakum. Kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Tema khutbah Jumat pada kesempatan kali ini adalah fadlu tauhid, keutamaan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Tauhid artinya adalah iman. Tauhid artinya adalah Islam. Tauhid artinya adalah ikhlas. Tauhid artinya adalah kebalikan dari riya. Tauhid adalah la ilaha illallah. La ilaha nafyul ibadati min ghairillah, illallah itsbatul ibadati lillah. Tauhid adalah meniadakan
peribadatan kepada selain Allah, siapapun dan apapun, dan menerapkan hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak sempurna tauhid seseorang kecuali dengan dua rukun tauhid, an-nafyu wal itsbat, yaitu meniadakan peribadatan kepada selain Allah, siapapun dan apapun, baik itu manusia yang paling mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau malaikat yang paling mulia Jibril alaihi salam, atau makhluk-makhluk selain itu. Tidak diberikan ibadah kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kedua, melakukan ibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya Allah berfirman dalam Al-Quran, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an. Beribadahlah kepada Allah. Cukupkah beribadah kepada Allah? Salat untuk Allah, puasa karena Allah, berhaji, berumrah, berzakat karena memenuhi perintah Allah. Cukupkah itu? Tidak. Tauhidnya belum sempurna kecuali dia wala tusyriku bihi syai'an, tidak mensyirikkan Allah di dalam ibadah, mengkufuri Tuhan selain Allah Subhanahu wa ta'ala, menyatakan bahwa Tuhan-Tuhan selain Allah adalah Tuhan-Tuhan yang batil. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, dzalikumullahu rabbukumul haqq wa annama yad'una min dunihil batil. Itulah Allah, Rabb kalian, Tuhan yang hak untuk diibadahi, dan apa saja yang diibadahi selain Allah, Tuhan yang batil. Itulah tauhid yang mendatangkan keutamaan-keutamaan yang akan dijelaskan pada kesempatan khutbah kali ini. Alhamdulillah, a'adhanillah wa iyyakum, kaum muslimin yang saya cintai karena Allah. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Keutamaan tauhid adalah ketika tauhid sama dengan ikhlas, maka orang yang bertauhid dan ikhlas di dalam beribadah, tidak riya, maka dia akan istiqamah di dalam beramal sampai mati. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kepada Tuhanmu Allah Subhanahu wa ta'ala semata sampai datang kematian. Ayat ini memberikan pelajaran, yang bertauhid pasti istiqamah, karena yang dia inginkan dari pahala hanya dari Allah, bukan pujian manusia, bukan hadiah dari manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya orang-orang yang mengucapkan Rabb kami adalah Allah, lihat di situ tauhid, kemudian dia istiqamah. Seorang yang bertauhid pasti istiqamah di dalam beramal, dan kalau sudah istiqamah maka akan membuahkan husnul khatimah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam ayat yang lain, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sesungguhnya orang yang bertauhid mengucapkan Rabb Allah, kemudian istiqamah, maka akan turun malaikat, yaitu saat sakaratul maut,
memberikan kabar gembira kepada orang yang bertauhid, yang istiqamah. Jangan kalian takut, bergembiralah dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala adalah penolong bagi orang-orang yang bertauhid di dunia dan di akhirat. Yang kedua, keutamaan tauhid di dunia adalah Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkan orang-orang yang bertauhid, membela orang-orang yang bertauhid. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nur, "Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati yastakhlifannahum fil ardh kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yusyrikuna bi syai'an." Allah telah menjanjikan orang-orang yang beriman di antara kalian. Iman adalah tauhid dan orang-orang yang beramal saleh. Apa janjinya? Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kalian adik kuasa, pemimpin di atas muka bumi, menjadikan rasa takut menjadi rasa aman, menetapkan agama Islam, mudah beragama, mudah mengerjakan salat berjamaah, salat Jumat, mengadakan pengajian. Apa syaratnya? Kalian beribadah kepadaku dan tidak mensyirikkanku dengan sesuatu apapun. Tauhid, keutamaan yang ketiga adalah menyelamatkan seseorang dari perbuatan-perbuatan nista, keji, fahisyah, syahwat yang diharamkan, yang sekarang bertebaran di mana-mana. Menyelamatkan mata kita melihat hal-hal yang diharamkan, menyelamatkan kemaluan kita kepada tempat-tempat yang diharamkan. Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Yusuf karena bertauhid. Kadzalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsya' innahu min ibadina al-mukhlasin. Demikianlah kami jauhkan dari Nabi Yusuf alaihi salam keburukan dan perbuatan keji, syahwat yang diharamkan, zina atau main wanita yang haram. Kenapa? Karena Nabi Yusuf alaihi salam adalah termasuk hamba kami yang ikhlas. Tauhid adalah ikhlas. Kemudian ahibati fillah, afanillah wa iyyakum. Orang yang bertauhid, bagaimanapun dosanya, bagaimanapun kelakuannya, jika dia bertauhid, maka doanya pasti dikabulkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza rakibu fil fulk da'u Allah mukhlishina lahud-din." Apabila mereka orang-orang musyrik, tidak ada dosa yang lebih besar daripada kesyirikan. Musyrik, tidak ada dosa yang lebih dahsyat daripada kesyirikan. Tidak ada dosa yang lebih dimurkai oleh Allah daripada kesyirikan. Apabila orang-orang musyrik di tengah lautan, kemudian diombang-ambing oleh ombak yang besar, akhirnya mereka memutuskan kesyirikan mereka. Mereka hatinya hanya bertauhid kepada Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa mereka dan menyelamatkan mereka ke daratan. Ini dalil, bukti nyata bahwasanya tauhid adalah cara paling cepat untuk dikabulkan doa oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan, kapan doamu belum dikabulkan, banyak ucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, dan yakini baik-baik tidak ada yang mengabulkan doa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka niscaya doamu akan dikabulkan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanih
شكرا له على توفيقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون أحبتي في الله عافاني الله وإياكم اتقوا الله تعالى حق تقواه ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Bertakwalah kepada Allah dan janganlah engkau mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Allah Subhanahu wa taala firman yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah engkau mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Ahibatul muslimun, afanillah wa iyyakum. Tadi keutamaan tauhid di dunia. Saya akan menyebutkan keutamaan tauhid di akhirat. Wallahi, thumma wallah, demi Allah, tidak ada hal yang paling diperlukan oleh manusia di akhirat di hadapan Allah kecuali ampunan Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia pendosa, tidak ada yang lepas dari dosa. Maka pada saat itu kita sangat memerlukan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Cara paling jitu, kiat paling utama mendapatkan maghfirah dari Allah adalah saat seseorang menghadap Allah, kemudian dia dalam keadaan bertauhid, berikan Allah dengan sesuatu apapun, maka niscaya sebesar apapun dosa yang kita bawa, niscaya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala selain dosa syirik. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru liman." Allah tidak akan mengampuni dosa yang mensyirikannya dan akan selalu mengampuni dosa selain itu apapun bagi siapa yang dikehendakinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ibnu Adam," Allah berfirman, "Wahai anak Adam, lau atani biqurabil ardi khataaya thumma laqitani la tusyriku bi syai'an la ataituha biqurabiha maghfirah." Jikalau engkau menghadapku kelak pada hari kiamat dalam keadaan tidak mensyirikkanku dengan sesuatu apapun, yaitu bertauhid, sebagaimana yang saya ucapkan, tauhidmu tidak akan sempurna ketika engkau lepas diri dari kesyirikan, mengkufuri Tuhan selain Allah, menyatakan kufurnya orang kafir, syiriknya orang musyrik. Wahai anak Adam, jika engkau mendatangiku dalam keadaan tidak mensyirikkanku dengan sesuatu apapun, maka aku akan datangi engkau. Wahai anak Adam, jika engkau mendatangiku dengan sejagat raya dosa, dalam keadaan tidak mensyirikkan aku dengan sesuatu apapun, aku akan datangi engkau dengan sejagat raya ampunan. Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala mengatakan, "At-tauhid a'zamul asbab lil maghfirah, faman atamma tauhid atamma lahu al-maghfirah." Tauhid sebab yang paling besar untuk mendatangkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Siapa tauhidnya, sempurna juga maghfirahnya dari Allah Subhanahu wa taala. Syafaat, tahukah Anda apa itu proses syafaat? Syafaat adalah su'alul khair lil ghair, permintaan kebaikan untuk orang lain. Syafaat tidak akan pernah didapat di hari kiamat
kecuali bagi umat yang bertauhid dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaati li ahli al-kaba'ir min ummati man la yusyriku billahi syai'an. Syafaatku, apa maksud syafaatku? Rasul sallallahu alaihi wasallam akan datang kepada Allah, ya Allah, ampuni si fulan. Ya Allah, berikan maghfirah kepada si fulan. Ya Allah, timbangan pahalanya. Syafaatku untuk pelaku-pelaku dosa besar di umatku. Syaratnya apa? Yang tidak mensyirikkan aku dengan apa-apa. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضاه ومن العمل بكتابك واتباع سنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس بغير حساب ولا عذاب ولذة النظر إلى وجهك ورضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمتنا على التوحيد. اللهم أمتنا على التوحيد. اللهم جنبنا الشرك وما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا